Sisimiuni Arctic Circle Race-ip ingerlanneqarnerani peqataasunik misigisalersaartitsissalluta oqaloqateqassuugut. Alopecia sunaana unnuk manna paasisaqarfigissavarput. Illeq qulingiluaqeqqata tungaanut aallakaatitsussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aallarnerlugu Arctic Circle Race sammilerparput. ACR pillugu siullermik ilanngutassiamik takusaqaqqaalaariarta. Arctic Circle Race-imi arnani 160 kilometerimut peqataasuni sapaatiummat silagissorsuusoq apuuteqqaartuuvoq nunatsinneersoq Nivi H. Geisler. Ulluni pingasuni akunneri 14-it minutsi ataaseq sekundillu 44 ingerlareerluni. Pilluarit. Qujanarujussuaq. Qanoq misigisimavit? Attortisimaqaanga, ingammik ikunngilaq, ingammik inuppassuit. Nillialermat atigaltaajorlugu nunusinnaajunnaarlunga. Qiannalerlunga apuppunga. Nivi imminut tupaallaatigineqarpoq unnuaammat sinilluarsimannginnami. Ullumi tupaallalaarpunga sininneqarnanga taama ingerlalluartigisinnaagama. Immaqa en time, to timeluunniit sinilaarpunga, sinnera eqqumavunga unnuaq. Soveposinga oqorpallaarluni kiagunnermut sininnajulerama. Taamaattoq nukissaqarsimavusi? Ja, aamma illersorteqarnermut aqqutaani nuannersuataarami. Kaammattuerrassuataartut. Angutini 160 kilometerernermi unammillerneqaraluarluni ajugaavoq maannamut aqqanilissaanik ACR-imi pissartanngortoq Martin Møller. Aperineqaramilu ajugaaqqilluni qanoq innersoq akivoq: Ajunngeqaaq, ingerlalluaqaanga, naatsorsuutigisanniit ajunnginneroqaaq, taamaammat ingerlalluarpunga. Faktisk, så det gik godt. ACR-imi ingerlaarfigineqartartut Martinip nalunngilluarpai. Det har været lidt forskellige Ingerlavipput assigiinngiiaarpoq, aallartereerluta ulloq naanngitsoq apivoq. Nillertillunilu arriinnarpoq, timersornarlunilu sisoornarpallaannginnami. Ulloq siulleq sukkanarpoq, ullulli kingulliit sakkortupput. Det var hårdt. Aaqqissuisullu iluarisimaagaannik aallartinneq naggasernerlu silagissiorfiupput. Qujanarujussuaq pilernertut aasiit taama oqartariaqalerpugut ukiuni kingullerni silami eqqorluarsaqattaarpugut. Ullumikkut silagissuaq kiappallaarani nillerpallaarani assorujussuarlu inuppassuaqarluni nuannequtaavoq aamma taanna isumaqaqaaq, arpaqataasunut taavalu ikiuuttunut taamatut tapersersorneqarneq illoqarfimminngaanniit aammalu aningaasaliisut qutsavigerujussuarput oqartussallu assigiinngitsut minnerunngitsumik piumassutsiminnik ikiuuttartut. Piumassutsiminnik ikiuuttartut pisarnermittut ikiuulluaqaat ilaatigut amigaateqalaartaraluarlutik. Nalunngisatsitut illoqarfitsinni piffissami kingullermi pisoqartorujussuunikuuvoq. Tassa inuiaqatigiinni pingaarutillit marluk qinersinerit pipput. Qimussersuaqarnikuuvoq qanittukkullu aamma pissartanngorniunnerit snowboardimik sisorarnermi allallu ila Arctic Sound. Tamakku nalaanniikkatta taamaammat ilaatigut ikiortissat tungaatigut pikkunalaarsinnaasarpoq. Taava taamaattoqaraangat suliassat agguataaqqinnerusarpagut, taava inuit ilaat ulapinnerusarput. Taanna malunnarpoq aamma ukioq manna pikkunarpoq. Aamma amerlagamik peqataasut taamaalilluni kiffartuusassat amerlanerujussuullutik. Kisianni anigorparput immaqa malugiunanngilaat pitsaasumik kiffartuunneqarput. ACR-eqartarnerani amerlasooriarluni arpaqataasarsimasoq saniatigullu piumassutsiminik ikiuuttartoq tyske Klaus Jäkel ajoraluartumik ilaanngitsoorpoq tallimanngormat sungiusartilluni ajutoorsimagami. Klausi ukiut 20 peqataasarnikuuvoq. Taavalu aamma sioqqutsilluni tikittuaannarpoq. Aammalu campiliornermi allatigullu ikiuuttuaannarluni. Tassa nuannarisorujussuugamiuk manna nunarput taava ingammik Sisimiut taavalu Arctic Circle Race. Taava ippassaq tassa sungiusarnermini tassa ajoraluartumik tammissimavoq, napisaqarlunilu taamaammat ajoraluartumik tassa peqataasinnaajunnaarpoq. Uggornarpoq. Nunanit assigiinngitsunit 15-init 110-it missaanniittut ukioq manna peqataapput, 115-illu sinneqartut nunatsinneersuullutik. Arnat 56-it angutillu 44 100 kilometerimut arpaqataapput, 160 kilometerimullu arnat 41 angutillu 86-it arpaqataallutik. Tassa nalunaarsimasut katillugit 227, taakkunanngalu qulit missaanniittut uniinnarsimapput. Oqartariaqarpugut tupinnaannartumik soqutigineqarpoq. Allagarsiarisartakkagut amerlanerujorujussuupput. Taavalu aamma killilisaratta amerlanerpaaffissaat peqataasinnaasut eqqarsaatigalugu aamma sillimaniarneq eqqarsaatigalugu 230 taakku killiliitittaratsigit. Ilanngutassiamik takusaqareeratta ilanngutassiami takusarput Nivi Geisler aamma aasaageqataangaartoq Natta Karoline Fie Petersen pulaartoraagut. Tikilluaritsi. Qujanaq. Tassa takusinnaavarput misigissutsit assigiinngitsorpassuarnik qaffakaatsitsisut. Ullumikkut qanoq ippi, Nivi? Suli upperiuminaatsippara, kisianni nunamut tukkiartugaarpunga. Qanoq misigisimanarpa ajugaalluni? Nassuiaruminaappoq. Misigissuserpassuit aamma qamuuna attortinnartorujuuvoq taama siullerpaamik ajugaalluni. Apuukkiartulerlunga-una oqarfigitikkama pilluarit. Taava misigissuseq immaqa toqqortukkakka tamavimmik anillariasaarlutik qiaannalerlunga, uninni ajulerlunga apuukkiartorpunga. Najatta, illit peqataangaarputit, suut misigivigit? Misigissutsit amerlasoorujussuit assigiinngitsut misigivakka. Annermik nuannaarneq taavalu pinngortitap nukinganik sumi pinerpoq tuniorartinneq taanna misigivara nukissaqaannaavillungalu ingerlaarlunga. Aqqutaa eqqarsaatigalugu tallimassaanut peqataariaravit. Ukioq manna qanoq ippa? Uannut oqinnerusutut misinnarpoq. Soorlu oqilisimasoq imaluunniit sungiussisimanngikkuma sungiusarluarneri kingunerannik. Ilanngutassiami takutsiarparput sila atoruminartorujuusimasoq, qanoq ippa? Nuanneqaaq, ullut siulliit aallarpugut silagittoq. Taava suli silarlulinngitsoq apuuppunga aamma uanga. Ullut aappassaa qulisimagami qaalluitsinartorujuuvoq nillerlunilu. Ullut pingajussaat ullaakkut nillerpoq. Kisianni seqinnuimmat silagissiunnaavippugut aqqutaani. Ilinnut qanoq ippa? Nuanneq tassami, uanga ullut siulliit anorersualiutitut allappunga. Kisianni Nuummiuugama soqutigivallaanngilara. Anorersuartumik lifteqaqisaqattaarnikuugatsigu, imaattuinnarpunga uanga. Uanga Nuummi sungiusimavara anorersuartut aneertarama tassa apuutissaanga ajornanngilaq. Sivikitsuararsuarmik anorersualiutitippunga uanga. Kisianni aqaguani qaalluitsinarnera taanna malugilaarpara qaqortuaqqanik isigisaqaleraluarpunga aamma qaalluitsinangaarmat qujanartumik ajornatut apuuppugut. Ullut pingajuat ississuarput isigaalerlunga aallarpunga kisianni qassit minutsiaraannannguaq ingerlanerani seqinnuigatsigu ullut sinneri pilluakataarlutik erinarsuataarlutik sisapilooqattaarpugut. Aallarneq qanoq soorlu misigisimanarpa, ataatsikkorsuaq ila aallakaasarmata, qanoq misigisimanarpa taamatut aallaqatigiilluni? Nuanneqaaq, nuannerpoq tassami. Imatuunngitsoq arnat angutillu immikkoortinnagit kisianni ataatsikkut aallarluni aamma takusinnaallugu tassami. Angutini qanoq inissisimavunga. Imaluunniit uku malitagut sumiippat aqqutissiuisutut aamma atorlugit. Aallarfiit ila løjpe ikittuararsuugami. Taava tunuleriiaat amerlasoorujussuullutik 200 sinneqaratta aallarnitsinni. Tunuleriiaannut putunut ujaasinartorujussuuvoq ingerlaarnermi. Kisianni tunuleriiaanut akoorujuuvoq avissaariartuaat, siaariartuaat ingerlaartarpugut. Nivi, assitit maannakkut ima nuisaqattaarput. Qungujulasutsit, taavalu aamma avatangiisaani inuit qungujulasut assut malunnarpoq. Immaqa ullut pingasut taamatukanneq ingerlasarput, aa? Aa. Soorunami ilaqasullutik immaqa qungujussaqarpallaarneq ajorput, kisianni aamma soorlu Najatta oqaatigereeraa pinngortitaq nukissamik tunisisarami. Suna tamaat qimallugu attavigineqarsinnaannata uaguulluta pinngortitami nuannertorujussuuvoq, immaqa imminut nassaarineq, nukissamik tunisinneq qasugaluarluni, misigisat ataatsimoornerit tamarmik nalissaqanngillat. Tassa. Najatta, illit peqataangaarputit. Qanoq arlaannik immikkuullarissamik misigisaqarpit? Uanga peqataaniarnera januaari naalersoq aatsaat iluamik inissippoq, eqqarsaatigereernikuullugu inissippoq. Kisianni uanga peqataanera imminut tassami toqqaannartumik ilinniarnertut imaattorpara. Maannakkoqqissaaq inissisimaffiga aallaavigalugu nukikka sumiippat, sumut killippunga, qanoq qasujaatigivunga, imminut qaangernaveersaaqqissaarlunga ingerlavunga uanga. Tassa assit nuisaqattaaqqammerput. Ilaatigut aamma soorlu kaammattuisut illersortitit aamma assini nuisapput. Qanoq arlaatigut soorlu una pisoq ullut pingasut assut tamakkerlugu immaqa puigunaasimavoq, aa? Ja, ullut pingasut una puigunaaqaaq taavalu kammappassuarnik ulikkaareeraluarlunga aamma inunnik puiunaatsunik aqqutaani kammattaarnartorujussuuvoq. Annikitsuararsuarminngaanniit aallartittunik kisianni isumaqartorujussuarnik naggataatigut soorlu apuuteqatigiilluni tassami nuannersorujussuuvoq. Misigissuseq uanga inuunera naallugu annerpaaq holdsporternikuugama una individuelit uannut toqqaannartumik oqarluni siullerpaajunngilaq kisianni inersimasutut siulliugami nuannersorujussuuvoq. Tullissaa taanna qasalleq. Arpakkusoraangat massakkut. Aa, immaqami uerinartarsimavoq. Tallimassaat illit peqataariaravit. Aa, uerinartorujussuuvoq. Soorlu nuannisarsimagaanni pissarsiaqarluni apuulluni taava imaannartoq tullissaa erininaq. Ila tamatigut siullermilli misileqqaaqqaarakku ingerlaannaq tassa oqarpunga ilaaqqissaanga. Takkuteqqittuaannarpoq taanna piffissap inissisimanera apeqqutaaginnartarpoq. Aqqutaa ila 160 kilometerimik isorartutigisumik ingerlavutit. Aqqutaa qanoq ippa? Aqqutaa nuannertorujussuuvoq. Immaqa ullut siulliit aallaqqaarfigut narlukannerput, kisianni aamma qummukangaatsiarpoq campi portunerusumiikkami. Ulloq aappassaa sakkortuneruvoq taakku qaqqarsuit marluk qaqigatsigit. Taavalu ammut sisungaatsiarluta kangerlummut, sikumilu aamma sisorarluta. Ullut pingajussaa ulloq siullertupajaapput immaqa kisianni oqinnerulaalaarluni, campiminngaanniit ila ammukaruusaassagatta Sisimiut tungaanut. Narlortoqangaatsiarluni ammukajaallu qummukajaartaqalaaraluarpoq kisianni nuannersuataarluni. Ukumi ila aqqutaa soorunami tassa taanna pikkunartut ilagivaat kisianni aamma soorlu arpakkunnaareernerup kingorna nerinerit, sininnerit, qanoq atorpisigit, Najattaaq? Nerisinnaagaanni neriniarsarineq, aqagumut piareersarusaarneq, tukannartorujussuugami aamma atisarparparpassuit, overblikkeqarniarsarineq, saniatigullu qiimmassaarujoorluni, uanga nerisitserusuttorujussuugama campimi, mamakujuttunik ikkikkut tamarmik isumagerusaarlugit, nerisittaqattaarlugit, qiimmassaqattaarlugit, massageriartinniarsaraluni, tassami tulleriiaarniarsaralugit, innaqqittussaallutalu, tupissaqarnatalu, kisianni nuannersunngortillugit tamarmik tassami. Taanna uanga misigivara. Sooruna tupernissarsimanngitsut? Anorersuat ulloq siulleq tikiffitta nalaani anorersualerami. Paaserpianngilara tupit pingasut sisamat tigissimagamik. Tamarmik systematiskimik ingerlagaluarlutik. Tupit tiginnerani siulliullutik tupissarsiortut inissititersimagamik inuit ilaat tupissaaruttoorlutik. Kingulliullutik innarniarsarisut tupissarsiortut uagut kingullermik ilaagatta immaqa hyggerujoornikuugatta. Taava innarfissaaruttunik ilaagatta. Kisianni naammagittarlutik nuannaarlutik atorujoorparput. Taava qanoq pisoqarpa? Tassa tupersuarmi kiassakkami ulloq siulleq arlariippugut, arlariullutik sinippugut tassani. Ulloq aappassaani tupissaqartinneqarpugut soorunami. Uani eqqaaneqariarmat ataatsimuualaarneq nuannisaqatigiinneq atortarsimagami, illit aamma tamakku misigisaqarfigisarpigit? Ja, apuutsiarama malugivara assut piffissaqangaatsiarlunga. Nererusaariarlunga, massageriarlunga, tupissaa piareersarujooriarlunga, soorlu nereqqittarlunga, neriinnavippunga. Soorlu sularluni perlilerluni, nererusaarluni, suleqatikka alakkarterlugit, nalunngisat oqaloqatigilaarlugit, susassarsiorujoortoq apuuttut alakkaraanni piffissaqartorujorujuuvoq. Uku ullut pingasut soorunami misigisarpassuarnik ulikkaassapput, arlaannik immikkuullareqqinnaamik taasaqarsinnaavisi? Uanga tarajoq. Taaguutitaarpugut inuit pingasut tassa tarajoq. Uanga aqqutaani tarajoq ilaa aamma aniaannavittarami. Taava sunaaffa uanga tarajuutikka qimassimallugit. Taava kammattaarpunga tarajoq, tarajummik massakkut taagorpakka, aamma tunisutissinikuuvunga tarajuaqqanik. Taakku puiunaatsut taarusuppakka, taratsut atorniarama tarajunik ingerlaarnitsinni erliguuppasittorujussuugaminga, taavalu uanga qilusuullattaalerlunga misigisimallunga atorfissaqartillugu taarserumaarpakka, ujarumaarpakkit. Tassa apuutereerlunga eqqaagakku usimaa taarsigassaqarpunga qanoruna isikkulik. Kiinaalu eqqaamanagu ulloq naallugu isarualik, langeriinnerutai atisat taskia aappaluttoq kisimi tassa eqqaamallugu ujarlugu. Nassaarivara oqaloqateqarlunga ujaasivunga kisianni naluara qanoq ateqarnersoq nassaarivara. Taava tassa tarajunngoriataarput, taratsut sunaaffa arlariinni ingerlaarnikut, taava uanga naggataani ullut pingajuanni tarajunik agguaarujoorpunga taakkuna. Tassa taanna puiunaatsutut. Puiukkiuppara assorujussuaq taanna tarajoqateeqqakka. Tarajut pingaaruteqartorujorujussuuvoq. Assorujussuaq. Ingammik kiagunnermi imik aniaannarnerani tarajut pingaaruteqarpoq. Tassa uterfigeqqissuatsigit. Misigisaqarfiulluartarmat maanna attavigisarput siullermeerluni Arctic Circle Race-imi peqataasoq Nukannguaq Zeeb attaveqarfigaarput. Nukannguaq, illit Islandimi najugaqarputit. Arctic Circle Race-imi peqataajartorluni qanoq ippa? Pilersaarusiorniarnera ataqatigiissaarnarpoq. Ingammik uanga massakkut soorlu Islandimi najugaqarlunga, sisoraateqarnangaluunniit inissisimagama aamma sisorarluni atisat imaluunniit atortut allat piginnginnakkit piffissap sivikitsup iluani pilersaarusiorniarnera taanna unamminakujuppoq. Aamma akisugami atortut tamaasalu pisiarusunnagit atugassarsiorlunga pinikuugama iluatsipparami. Aa, takkuu. Qanoq piareersarpit Islandimi najugaqarluni Kalaallit Nunaanni maani issitsileruttortoq aputaannaasoq, Island qanoq ippa? Aa, ukiunera allaaneruvoq, aamma sisorarfissat killeqarput, ingammik una periarfissaq annerpaartarivaat sangusaarluni pikani sangusaartarfiup eqqaani langrendtoqarsinnaagaluarpoq kisianni ungasikkami. Taava uanga nammineq langrendimut tulluussorisannik sungiusarnera ingerlanniarsarinikuuara, immaqa unaanerpaavoq pisuttuarneq takilaartumik. Allaanerujussuuvoq immaqa tamaaniissimagaluaruit. Soorlu nunatsinneeraluarlutit Islandimi najugaqaravit tamaangalu ACR-imi peqataajartorlutit. Qanoq ippa ilinnut? Uannut isumaqartorujussuuvoq, Kalaallit Nunaanni pinngortitaq nuannarisorujussuugakku. Taava taanna periarfissaq tassa iluatsillugu, iluatigisorujussuullugu, atorluarusullugu nunatsinni peqataajartorpunga. Una eqqarsaatinni inissisimatinnerpaanikuuara tassa pinngortitamiinnissara. Kisianni soorunami aamma timersorluni imminullu misilittalaarluni qanoq pisinnaasat sumiinnersut. Isumaqaqaaq uannut. Nalunngisarnimmi tamaaniinnerni naapitaqarpit? Suu, ilisarnartoqaaluppoq. Kisianni aamma aatsaat takusat naapillunga aamma nuanneqaaq inussiarnermut aamma peqataasorpassuit kikkulluunniit imminnut soorlu ikinngutigiittutut ingerlaannaq pilertutut inissikkamik. Tassa oqaloqatiginnartarpugut apuunnerminngaanniit unnuk innarnissap tungaanut. Tamaani najugaqartuulluni ACR-imi immikkuullarissumik misigisaqarfiusarsimassaaq, kisianni illit Islandimi najugaqarlutit tamaanga unammiartorlutit, immaqa aamma allaanerulaarfeqarpa tassuuna? Suu, aatsaannguaq immaqa eqqaallatsiangakkaluakka, ilalersinnaavara, takorloorsinnaavara Kalaallit Nunaanni najugaqarsimasuuguma piareersarnera tulluunnerusimassagaluartoq aamma inissisimalluarnerusimassagaluartoq. Sisorarnermi uku sisorariaatsit timi sungiusimareerlugu ingerlalluni oqinnerusimassagaluarpoq. Uanga ukiorpaaluit sisorarnikuunnginnama atiniarsareqqaarnalaarpoq aallaqqaammut. Taava Kalaallit Nunaanni imaluunniit sisorarfiulluarsinnaasuni nunani najugaqarluni piareersarluarneq ingerlalluarnerusinnaasoq isumaqarpunga. Imaattummi soorlu angusatit qanoq nalilerusuppit piareersarnerit allaanerulaaraluartoq? Tupaallappunga taama angusarissaartigigama peqataanera uani angusarissaarniarsarinermut inissisimatinngikkaluarpara. Tassa peqataavunga oqarnittut pinngortitamiinnissara pingaartinnerpaallugu. Taavalu piareersarnera killeqarluni sisorarnikuuneralu piffissaq sivisooq angusarissaarnissaq siunertarinngivissorlugu peqataagama taamatut angusassat tungaatigut inissinnera tupaallaatigisorujussuuara uanga nammineerlunga. Najattaaq oqarpoq peqataarusoqqissinnaalluni, illit qanoq misigisimavit? Uanga peqataarusoqqissinnaavunga uerinaqaaq nuannernermut. Taava aamma eqqarsarpunga una takineq misilikkusussinnaallugu kisianni piareersarsimatillunga taanna misilikkusuppara aatsaat. Nukannguaq Zeeb, qujanaq ACR-imi peqataaqaarnerni misigasalersaarsinnaagavit, ajunnginniarinalu. Qujanaq ilissilu. Tassa Nukannguup oqaluttuarisaa assigiinngitsorpassuit ingerlannikuuasi. Uanimi soorlu illit Najattaaq illit 56 kilomik oqileqqammerputit. Immaqa aamma timerni pisinnaasutsatit assigiinngitsut qaffakaassimarpat? Ja. Ukiorpassuit timersortuunikuullunga puallarujussuarnikuuvunga. Taava suliaritinnermi kingorna sukkasoorujussuarmik kiilerpassuit katappakka. Taakkua kiilerpassuit katannerini perusussutsit assigiinngitsut ikiterput, timera arlaatigut imminut ilisarivoq, piumassusikka qaffallutik. Naluara sooq pinerpoq siullerpaajullugu ACR toqqarpara, tassa misigerusuppara. Suli ukioq ataasinngunngilaq suliaritinninninngaanniit, aatsaat apriili 25-ani, tassa ukioq ataasinngortussaavara 56 kiilollu katallugu. Taava nukikka aamma naluakka qanoq sumut killippat, nereriaatsikka suna tamarmi. Taamaammat una misiliineq imminut sumut killiffissiornerupajaartutut imaattorpara. Taava aamma oqaatigisaqattaarpara ulloq taanna apuukkama qulissaaq aatsaat langeriinnerlunga, qulissaanut sungiusarpunga toqqaannartumik oqassaguma. Ja, taava tassa qulissaanut langeriinnerlunga apuuppunga. Taavalu aamma februar ingerlanerani Brokken suliariteriataarama aamma taakkua sungiusanngitsuussutiginikuuakka. Kisianni taamaakkaluartoq piumassuseqarusaaginnaavikkama imatullu inissisimaannaavillunga, apuutissaanga allamik naamik. Piffissaq sunaluunniit allat soqutiginngilakka, taava naalliuperaarnianngilanga nuannisarniarpunga taavalu apuullunga tassa. Taakkua. Apeqqutigerusunnarpoq sumiuna suliaritissimasutit? Gastric sleeve suliaritippunga aqajaqqumma ilaa peersillugu. Naalliuttorujussuanngornikuugama seeqqunnik issilertorlu naalliorujussuartarlunga. Taava misigisimagama nammineq iliuuseqanngikkuma naluara sumut ingerlassanerlugu. Kisianni taava eqqarsaatiginerani ullut 21 ingerlanerani spontanimik suliaritikkiartoriataarnikuugama. Taava massakkut tassunga killippunga. Inuunernut taamatut massakkut soorlu ACR-imi peqataanerit sumut killinnerit takorusullugu peqataavutit. Inuunernut qanoq sunniuteqarpa soorlu assigiinngitsut pisinnaanngoqqillugu? Ka inuunnuan. Tassami. Inuuneq nuannariuaannarnikuuara qanorluunniit ikkaluaraangama. Kisianni timera aamma arlaatigut ilisarigami, oqarnikuugaluarpunga tassa timersortartooqqinnianngilanga, arlaannik unammisartuunianngilanga, unammisartunngunngilanga, kisianni suut pinerpoq ekstreminut, nuannerunartitsillunga aallarteriataarpunga timera arlaatigut imminut ilisarigaarami aallaamasorujussuuvoq. Qaattoornerni ulikkaanngitsuuguma suliffinni maanga arpassimassagaluarpunga immaqa. Alpinertartuunikuuvutit uanilu arpanneq qanoq allaanerussuteqarpa? Assigiinngitsorujussuupput, sisoraatit langrendimi sileqqaarakkit anima aperinikuugaminga qanoq igineriga. Tassami qanoq ippa sisoraatit langrendit aperinikuuara, qanoq ittussaagamik, qanoq iluartarpat, tassami sugaangami iluartarpat, tassa taama langrend sianigisaqanngiffigitigivara. Kisianni ingerlaarninni sisupiloorsinnaanera iluaqutigisaq. Ukiut qassitigut qaangiupput sisoraarama kingullermik, kisianni ammukajaarsuit ammukartarpakka soorunami mianersorlunga, kisianni takusinnaavara suli pigalugit arlaatigut. Nivi, illit tallimassaa peqataasareernikuullutit. Soorlu peqataanerit tamaasa arlaannik ilikkagaqartarpit qanoq pisinnaasaqarnerlutit imaluunniit suna pitsanngorsassanerlugu? Imatut eqqarsaatigivinneq ajorpara, kisianni imminut imaattortarpunga teknikkigissarnissaq. Taanna, taavalu ukiut tamaasa imaattarlunga ukiut kingulliit piffissara taanna ataatissavara. Tamatigut pitsanngortikkiartorusuttarlugu. Taannaanerpaajuvoq taavalu teknikki aamma apeqqutaasarnermut, teknikkigikkaanni aamma nukisipaarnerullugit ingerlasoqarsinnaagami sukkalaarluni. Qanoq timersortigisarpit? Timersortorujuuvunga nalunngilarsi, aasakka aamma nunakka arpattorujuuvunga ukiukkut ujakkaarneq. Ullut tamangajaasa. Kisianni imminut pinngitsaaliillunga sapaatip akunnerani ataasiarlugu minnerpaamik pausertittarpunga. Angusaq iluatsilluarsimammat ajugaavutit. Sunaana iluatsilluartoq? Sungiusarnera, immaqa aamma kaammattorneqarnera, sungiusaqatigiittarnera taakku ila motivationininnattarami, sungiusaqatigiikkaanni nuannisarluni. Nuannisarnermi pissarsiaqarnarnerusarami kisimi sungiusarnerminngaanniit. Taakkua taavalu kaammattoqatigiinnerit. Tapersersortit, ilaquttat tapersersuisut, ikinngutillu. Saniatigut aamma minnerunngitsumillu aamma aningaasaliisut soorunami. Iluaqutaarsuartarput. Tullianimut peqataanissannut arlaannik takorluuilereerpit suut piareersarfigissallugit natta? Massakkut peqataanera toqqutiinnarlugu peqataavunga. Sisoraatit aatsaat qassissaat misilipput. Suna tamaavia nammineq akilerpara. Angalanissara, peqataanera. Eqqaassanngikkaanni atortunik pisigama rapatsertinnera eqqaassanngikkaanni suna tamaavimmi, oqilerujussuarnikuuvunga atisakka tamaavimmi angigerujussuarpakka. Suna tamaavimmi naqqaninngaanniit pisiarivakka. Taava tullissaani eqqarsarpunga, okay, sponsorissarsiulaartariaqarpunga tulliani aningaasarparparparpassuit atorpakka. Kisianni aamma imaakkama ajunngilaq, uangaana nammineq toqqagara. Tassa. Tassa ilaaniarpunga peqataaniarpunga qanorluunniit akeqaraluaruni piffissaajaatiginngilara itigartaqattaarlunga immaqaluunniit allakkanik aggiussisaqattaarlunga. Tassa taanna piareersarfigerusuppara tullissaanik immaqa tapersersuisussanik ujaasilaarlunga naluara kammalaatikka imaluunniit suliffeqarfiit naluara qanoq imaattussaanerlunga kisianni. taannaarpasippoq kisianni aamma timersornikkut teknikki eqqaasaa. Teknikki taanna sungiusassavara naluara sisoraat suna atorumaarnerlugit skinnitaqanngitsullu. Taava kisianni tassa teknikki eqqarsaatigivara ingerlaarluarsinnaaneq taavalu nukiit immaqa qasutinnerullugit, timerasuli aamma ilinniartussaavara nukiit qasutinnerullugit qanoq nereriaaseqassanerlunga aamma tassaniikkama aamma suli. Aamma tassaniittuarallartussaagunarpunga sivisuumik. Uani massakkut isiginnaartoq immaqa aappaagumut peqataarusuummerpoq. Qanoq illit siunnersuissagaluarpit peqataanngaartussamut? Tassa peqataarusukkunik peqataallik. Aamma una, qanoq. Inuit namminneq aalajangersinnaassusianiippoq suna tamarmi. Uanga isummanni. Nuannersumik misigerusukkuniuk nuannersumik misigissavaa. Aamma nuanniitsumik misigerusukkuniuk nuanniitsumik misigissavaa. Apeqqutaaginnarluni nammineq eqqarsaatimik qanoq imminut oqarfigisinnaanerluni. Soorunami inuit assigiinngilagut ilai Nivi oqarneratut, 1 minutsimik siulliunerulaassaaq kingullerminngaanniit assersuutigalugu. Taava soorlu uanga assigiinngeqqutigivara una imminut ilinniarpunga piffissaq apeqqutaatinngilara. Tullissaani naluara, imaassinnaavoq oqartunga, okay, 5 minutsimik qaangerukku naammagissavara, imaluunniit 1 time. Immaqaluunniit takineq misilikkusussavara. Tassa naluara sumiinnerlunga kisianni piareersalereerpunga taannaqa. Illimmi aappaagu ilaaqqissavit? Piffissaq takutissavaa allanik aamma anguniagaqarama. Inissikkumaarpoq ukiup ingerlanerani. Suna. Pissanganaq. Tassa ACR-imut peqataanngaartoq 160 kilometerimullu peqataasoq. Qujan ullumikkut tamaani misigisasi oqaluttuarisinnaagassigut siunissamilu timersorluakuttoorniarisi. Qujan. Qujan. Eqqumiitsuliornerup silarsuaaniit maanna sammisaqassaagut. Marsip 28-ani Kalaallit Nunaanni eqqumiitsuliornermik aningaasaateqarfik eqqumiitsuliortunut sisamanut ataqqinaammik tunniussinikuupput. Taakkunanilu tunineqartut ilaat Inuk Silis Høegh apersornikuuarput. Inuk Silis Høegh, siullermik nersornaasigaqataanini pilluarit. Qujanaqaaq. Tassa marsip 28-ani sisamaallusi ataqqinaammik nersornaaserneqarpusi. Qanoq misigisimanarpa? Imaattoq. Tupattukuluuvunga siullermik paaseqqaarakku. Aamma qasseriarluta ileqimisaartaraluarpunga soorlu ilumoorsinnaava, immaqa paaseruppara soorlu taamatut. Taava tassami kisianni aamma massakkut qaammatit marluk imaattoq nalunnginnikuuara taava tallimanngormat tassa piviusunngorpoq. Nukissanik tunineqarpunga, assorujussuaq sulerusuppunga, taamatut misigivunga, nukerparujussuarmik tunineqarpunga. Ingasaqaaq. Tassa nersornaasiineq siullermeertumik una nersornaasiiffiuvoq. Ulloq taanna qanoq atorpisiuk? Pissangallunga uanga. Kisianni tassami arlaatigut aamma ilukkut piareersarujuulaarlunga uanga imaattoq inuppassuarnut taamatut imaattoq saavanut aamma quliiarnissara sungiusimavallaannginnakku pissangassutigalugu aamma apaatigut soorlu aamma utoqqatsinalaarami soorlu uanga pissuunga inngami soorlu taamatut aamma uanga suliakka taama nalilersorneqarpat, uanga taama isigineqarpunga, taanna aamma soorlu, taava inuppassuit saavanut tassani imaattortaraat soorlu tigusariaqarlugu pissanganaqaaq kisianni nuannaaqaaq taava aamma takullugit taakku pingasut allat, nersornaaserneqartut, kikkuunersut assut soorlu kakkaak uanga taakkunaniippunga taama nuanneqaaq, tuppallernaqaaq. Aa, attortinnalaarsimassaaq aamma. Attorterujussuarpunga aamma tassani quliarama imaat unilaartaraaqarlunga, tassa eqqaagakku soorunami taannaqarpoq, uanga taama nilersorneqarpunga. Kisianni aamma ooritai ukiut qulit, tassami ilaa uagut qimuutiliortut uagut oori piinnarlugit sulineq ajorpugut. Kisianni taava meerartaarnerma kingorna uanga stresseqattaaleerama akiligassat tungaatigut, ukiut arfinillit kingulliit taavalu nammineq suliarusutakka unitsitaqattaartariaqarlugit allat sullillugit. Taava pissarsinarsinnaagaluarluni taanna momentum katataqattaarnera, taava uppinngajaqattaarama tassami stresserlunga. Taava taamatut paasitinneqarlunga attortippungaluunniit massakkut ilaa ukiut qulit eqqissillunga sulisinnaanngorpunga. Taanna nalissaqanngilaq. Tassa sunniuteqarluarpoq ilinnut. Ilaana, boosterujussuarpaanga. Aa. Tassa taanna eqqaalaarpat taamatut eqqumiitsuliortutut inuuniuteqarluni aamma ajornakusoorsinnaasartoq. Taamatut tunniussisoqartalernera qanoq illit sunniuteqassasoriviuk? Naluara kisianni tassami uannut, soorlu oqaatigereerikkattut, taanna eqqissillunga sulisinnaaneq isumaqartorujorujussuuvoq, soorlu taava ilumoortumik uanga sulererusuppunga taanna soorlu kajumissaarujussuartut tassami. Nukappassuarnik tunineqarpunga. Aamma takusinnaavara ima nunatsinniinnaanngitsoq eqqumiitsuliortut ilungersortarput. Kisianni uagut ilaa nunatsinni pisisussat imaluunniit isiginnaartussat ikittuaraakasiigamik. Taava taamaammat soorunami agguaqatigissallugit soorlu isertitat annikinnerusarlutik, taamaammat suli pingaarnerugami tapiissutit eqqumiitsuliornermut. Taava ukiuni manini piffissaq manna aamma eqqarsaatigalugu, nunanut allanngaanniit, tassami oqaatigilluaannaraanni tiguarneqarusunnerput eqqarsaatigalugu, kulturerput suli naleqarnerusutut uanga imaattoq oqaatigerusuppara tassami, eqqumiitsuliorneq aamma aqqutigalugu akersuussinnaavugut imaluunniit ilaa ilorput tigusinnaanngilaat illersortariaqarparput iluaq kikkuunerput. Ilaa taavalu ima eqqarsaatinik misigissutsinillu, taamatut aalassatsitsilluta imminut tarrarsorfigisinnaasatsinnik eqqumiitsuliaq aqqutigalugu aamma taanna pingaaruteqarami, piffissaq manna ingammik aamma. Aa. Inuk Silis Høegh, pilluaqqigit, qujanarlu apersorsinnaagatsigit sulilluarinalu. Qujanarujussuaq. Ilanngutassiamik takusaqareeratta maanna Kalaallit Nunaanni Eqqumiitsuliornermik Aningaasaateqarfimminngaanniit pulaartoqarpugut. Tamaanilu siulersuisuni siulittaasoq Arnakkuluk J. Kleist pulaartoraarput. Tikilluarit. Qujanaq. Inuk Silas Høegh, tassa takoqqammerparput aningaasaateqarfimminngaanniit tunineqarsimasoq. Taanna eqqumiitsuliornermik aningaasaateqarfik suua? Nunatsinni eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfik pilersinneqarsimavoq Naalakkersuisuniit, tassa imaappoq siornatigut aningaasat eqqumiitsuliornermut assigiinngitsunik, immikkut taakkua aningaasat uunga tunniunneqassapput taama. Taava massakkut katersorneqarsimapput eqqumiitsuliornermut agguaanneqartussat ataatsimut eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfimmiit agguaanneqarlutik. Taamatullu 2022-miit suliaq aallartippoq eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfiup ineriartortinnera pilersikkiartuaarnera ingerlanikuulluni. Tassa ukiut tamaasa ukiumut sisamariarluta qinnuteqarnikkut eqqumiitsuliortut aningaasanik tunineqartarput suliniutit eqqumiitsuliornermut tunngasut tunineqartarlutik tassanngaanniit. Nutaraasutut suli taasinnaavarput tassami atuleqqammermat. Kisianni atorneqalernera ulloq taanna qanoq atorneqarpa? Tassa eqqumiitsuliornermut suliaqartut aamma amerlanerpaat ilisimavaat eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfimmut taamatut qinnuteqarsinnaallutik. Suli soorunalimi immaqa ilaasa ilisimanngilaat kisianni sullissivik aqqutigalugu aamma kikkulluunniit alakkarsinnaavaat Kalaallit Nunaanni eqqumiitsuliornermut tunngasunut suliaqartut. Ja, ineriartorterujoorparput aallaqqaataani aamma naqqani suliarineqariarluni ineriartortinneqartussaasimagami. Taamaattumik suliaq taanna ingerlavoq. Kisianni tassa qinnuteqartartut amerlapput aamma aningaasat agguaassinnaasagut naammanneq ajorput, pingaarnersiueqqissaartarpugut. Tassa qinnuteqartartut tunniussinnaasatta marloriaataanik immaqaluunniit annertunerusumik qinnuteqartoqartarpoq. Kisianni pisinnaasarput tamaat pingaarnersiuillutalu tunniussisarpagut amerlanerpaat suliaqarsinnaaniassammata. Inuk Silisut takuarput ilaatigut soorlu eqqumiitsuliornermini toqqissilluni suliaqarsinnaanerulissasoq. Una aningaasaateqarfik qanoq sunniuteqarnissaa takorloorsinnaaviuk? Una Inuk Silis Høegh taavalu taakkua allat Niviaq Korneliussen, Inuuteq Storch, taava Ole Kristiansenilu. Taakkua ataqqinaammik tunineqarnerat ukiuni qulinut. Taanna immikkuullarippoq, tassa imaappoq ukua siulliit eqqaasakka, tassa kikkulluunniit eqqumiitsuliortut nunatsinni suliaqartut qinnuteqarsinnaapput suliaminnut. Kisianni una ataqqinaammik tunniussineq Naalakkersuisuniit 2023-mi aalajangiunneqarpoq, immikkuullarippoq, imaanngilaq eqqumiitsuliortut tassuuna qinnuteqarsinnaasut. Kisianni eqqumiitsuliornermut immikkut ilisimasaqartut taakkua innersuussinerat tunngavigalugu eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfimmi agguaassivugut. Tassa taamaammat una immikkuullareqqissaarpoq, aamma aatsaavissuaq pivoq, marsip 28-ani inunnut eqqumiitsuliortunut assigiinngitsunut sisamanut, ukiunullu qulinut atuuttussaalluni. Ukiut pilersaarutit malillugit ukiut qulit qaangiuppata inunnut eqqumiitsuliortunut sisamanut agguaassisoqaqqissaaq. So taakkua suliatsinni assigiinngillat taakkua marluk. Tassa una pilersinneqaqqammerami inerisarujoorissi eqqaava. Qanoq piffissaq tulliuttoq atorneqassava? Massakkut tassa una suliassaq naalakkersuisoqarfimmiit tunniunneqarnikoq, ataqqinaammik tunniussineq naammassivarput. Kisianni suli tassa taakkua qinnuteqarfissat ukiumi sisamariarluni qinnuteqartoqarsinnaavoq. Taakkua ingerlarujoorput, ingerlappagut. Massakkorpiaq naammassileruttorparput nittartakkatigut onlinemik toqqaannaq qinnuteqarsinnaaneq, tassa imaappoq allatigut massakkut nassiussilluni assigiinngitsunut qinnuteqartoqartarpoq. Kisianni suna tamarmi nittartakkatigut tamanut ajornannginnerusumik ingerlalernissaa anguniarlugu ulapinnikuuvugut, taannalu piariilivippoq. Tunngavilersuutigineqartut uku ataqqinaammik nersorneqarlutik tunineqartut. Qanoq tunngavilersuutit ingerlanneqarpa, qanoq pisoqarpa? Tassa taamani aalajangiunneqarnikuugami politikkikkut taamatut tunniussisoqassasoq, eqqumiitsuliortut sisamat ukiut qulit, taavalu ukiut qulit qaangiutereerpata tullii sisamat toqqarneqarlutik. Taava suliaq tunniunneqarpoq Kalaallit Nunaanni eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfimmut. Taavalu tassani immikkut ilisimasallit uatsinnut attuumassuteqartut suliaqartartut, tassa imaappoq eqqumiitsuliortunut assigiinngitsunut ilisimasaqaqqissaartut, soorlu isiginnaartitsinermut ilisimasalik, filmiliornermut ilisimasalik assigiinngitsut. Taakkua ataatsimoorlutik ataatsimiipput eqqartueqatigiillutik eqqumiitsuliortut kikkut taamatut nersorniassavagut. Tassanilu allanneqarnikuuvoq soorlu eqqumiitsuliortut taakku nalilersorneqarneranni inuttut eqqumiitsuliortutut pigiliussaat, alapernaassusaat, eqqumiitsuliornikkut suliaat pitsaassusaasa aamma nalilersorneqarnerat kiisalu eqqumiitsuliornermi tassani ineriartortitsinerat, ineriartortitsisuunerat, nutaaliornerat, taakkua tunngavigineqarput. Pissanganarpoq aamma siunissami qanoq arlaatigut sunniuteqarumaarnissaa takorloornarami. Tassa nunatta, Kalaallit Nunaata eqqumiitsuliornermi aningaasaateqarfiani siulersuisuni siulittaasoq Arnakuluk J. Kleist. Qujanaq ullumikkut nassuiarlugu pulaarsinnaagavit sulilluarniarinalu. Qujanarujussuaq. Nunatsinni alopeciaqartut, tassa nujaaruttartut peqatigiiffia Alopecia Greenland ippassaq Nuummi Illorpumi ataatsimoorput. Tassanilu peqatigiiffittut ingerlariaqqinnissaq ilaatigut sammineqarluni. Tamaanilu pulaartorivavut Alopecia Greenlandimiit Linda Hegelund, alopeciaqartoq Natuk Petrussen Lyberth, alopeciaqartumullu anaanaq Angerlaq Andersen Olsen. Tikilluaritsi. Qujanaq. Ippassaq unnuk peqatigiiffittut ataatsimoorpusi. Ataatsimoornerup siunertaa oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Tassa siunertarisimavarput katersuutilaarsinnaanissaq. Taavalu Nabila, qanormaa, Danmarkiminngaanniit tikinnikoorami feriarluni. Taava iluatsillugu nujaasaliortartuugami Nabila. Taava iluatsillugu qanoq periarfissaqaraluaramik, aggerlutik, nujaasanik misiliillutik, siunnersortillutik nujaasaq qanoq atornissaa. Taava planiliupallappugut aamma sunaaffa Illorput atornera ima peqatigiiffiulluni akeqanngitsuusoq. Taava tassami siunertaasimavoq ataatsimooqatigiinnissaq. Taavalu ima suleqataasinnaasussanik imaattoq. Soqutiginnissinnaasunik ujartuit. Soqutigineqarpa? Naa. Oqaraanni soorlu. Immaqa sivikippallaarsimavoq, qanoq. Ussassaarinerput qanoq oqaatigisarpaani. Soorlu saqqummiunnera imaassinnaavoq taanna sivikippallaarsimasoq. Kisianni aamma eqqartorparput imaassinnaavoq, imaannaannginnami aqqusaarlugu. Taavalu aamma nunatsinni ikittunnguupput kisianni amerliartorlutik. Imaassinnaavoq aamma ammasumik namminneerlutik taakku alopeciaqartut angajoqqaasut aamma nammineerlutik. Imaassinnaavoq ammasumik saqqummerusunngitsut. Aamma taamaaqqaarnarami aallaqqaammut. Aamma taakku eqqartulaarpagut naliliinitsinni. Imaattoq Nabila oqaloqatigivarput imaallaat aamma tamakkua soorlu Danmarkimi peqatigiiffiit qanoq ingerlasarnersut taava alopeciaqartut qanoq imminnut tapersersoqatigiittarnerat eqqartorlugu. Taava eqqaagamiuk imaattoq taamatut ataatsimoortitsigaangami nammineq taava alopeciartuinnaasartut. Uagut una begivenhed aamma ammasumik begivenhediliarigatsigu taava kikkulluunniit aggersinnaallutik. Eqqarsaatigisimannginnatsigu uagut ima tassami. Najalu ingammik ammasuunermut uagut soorlu inuunitsinniiginnarluni. Taava inuttut qanoq sakkortutigisinnaanerat eqqarsaatiginngitsoorsimavarput. Taava tassuuna Nabilamut isumassarsiorpugut imaattoq. Taamatut tulliani ataatsimoortoqassappat immaqa alopeciartuinnaat taava immaqa aamma angajoqqaat immikkut naapissinnaapput imaattoq. Ja. Taamatut aalajangerpugut. Ilikkagaqarfiuvoq immaqa taama. Suu. Natuk illit alopeciaqarputit. Qanga malugisaqaqqaarnikuuit alopeciaqarlutit? Siornatigut pletskadedhedeqartarnikuuvunga tununni. Taava 19-imi nungoqqaarput. Tassa pletsit alliartorlutik. Taava 19-iminngaanniit qaammatip iluani nungunnikuupput. Qanoq misigisimanarpa tamakku aqqusaarlugit? Aallaqqaammut isumaqarnikuuvunga akuerisimallugu. Kisianni sivitsoriartornerani immaqa nutsakka nungoreernerata kingorna assiliuaannarnikuugama qanoq massakkut isikkoqarnerlunga, tassanngaanniit massakkut assikka takugaangakkit takusinnaavara sakkortusimasoq uannut. Nujatit katanngikkallarmata ilinnut qanoq pingaaruteqartiginikuuppat? Nutsakka torsusuiuaannarnikuupput. Taavalu takiuaannarnikuullutik. Taavalu håndboldertartunikuugama nutsama inissinnissaat. Taavalu nutsakka aaqqissortuaannarnikuullugit pingaaruteqarnikuupput. Arlaatigut immaqa sunniuteqarpoq. Ja. Håndboldissaarnikuuvunga kanngugilerakku baanimi håndboldernissara. Taamanikkullu nujaasaqarnikuunnginnama nasartaateqaannartarlunga taava nasartaatit peersinnaanikuunnginnakku. Tassa immaqa ammasuunikuunerit assigiinngitsut immaqa matoqqanerulaalerlutik inissimavutit siullermik, aa? Ja, aamma soorlu, tassami kannguginikuugakku nasartaatimik peernissaa allanut takutikkusunnagu nujaqarnanga taavalu qallukka aamma nungoqqaarmata, inuilluunniit imatut isigiinnarlugit oqaloqatiginissaa ajornarsinikuuvoq allamut qiviaqattaartarlunga, qallummani ikiganerit takuneqaqinnammata. Illit Angerlaq, angajoqqaajuvutit alopeciaqartumut aqqusaarsimasai ilisarivigit? Ilisarnartorujussuupput taavalu aamma misiginneqatiginarluni ilumoortumik imatut soorlu misinnartarami soorlu kisimiilluni nunarsuarmi. Allaanngivikkami allanik taamaattoqanngitsoq uffalu, takusarlutigit inoqatigut aamma taamaattartut. Taama aqqusaagaqartut. Una pingaaruteqarami soorlu uanga anaanaavunga aamma, ujartuinikuuvunga, angajoqqaaqatinnik oqaloqateqarnissaq eqqarsaatigalugu oqilisaaqatigiinnissaq ammalluni qanoruna inuuneqalertugut allatorujussuugami inuuneqalernerput misigisat sakkortuut immitsinnut oqilisaalluta paaseqatigiinneq taannaagami, alopeciaqartumik qanigisaasuulluni aqqusaakka aamma imaannaannginnamik. Taava ilisarnartorujussuupput, oqaluttuarisaat tamaasa. Natu, illit ilaquttappit qanoq qisuariarfigaat nuttatit katammata? Ilaquttammata tamarmik tapersersorsuarnikuugamik aamma kammalaatima qaninnerusut. Ullut siullerminngaanniit eqqaanniilernikuupput. Tapersersorsuarnikuugaanga imatut allatut allannguuteqarnikuunngillat. Taamaattussamik nalinginnaasutut uangaanittut suli pivaanga. Illit, illiussutsit takusinnaalluarlugu. Qanoq pingaaruteqartigiva taamatut qanoq tapersersorteqarneq? Isumaqarpunga pingaaruteqarsuartoq assorujussuaq. Ingammik soorlu toqqissisimaffigisinnaallugit, soorlu assersuutigalugu angerlarsimaffinni nujaasaqarnanga, nasartaateqarnanga peertuaannarpakka. Taavalu kataleqqaarneraninngaanniit tapersersorlunga, ikiortarlunga, arlaannilluunniit immaqa toqqorterininni nuisoqalaarmat oqarfigilaartarpaannga. Imaluunniit assersuutigisinnaavara, nutsakka kataleqqaammata, aappara eqqanniiginnaavinnikuuvoq, siniffiup nujaannanngortarnikuugami, taava piiartarlugit, natermiittut, suut taama ikiortarlugit. Linda, illit una Alopecia Greenlandi ingerlateriarakku alopeciaqartut arlallit naapittarsimassavatit, oqaluttuarisaat ilisarnarpat? Ja, ilisarnartorujussuupput. Aamma taanna qanigisat, aqqusaakkamik toqqortereersoq qanoq oqilisaassiniarlutik soorlu taakku nutsat imaattoq. Taamani uanga kataleqqaarakkit, ineqatimma kammalaatimma sunaaffa støvsuginnaavittarsimasoq initsinni. Uangalu malugineq-ajorlugit. Taava tassami isumaqartorujussuupput avatangiisit ilaquttat, kammalaatit suleqatillu. Aqqusaarnerani. qanoq tapersersuutigineq. Nunatsinni eqqarsaatigalugu soorlu nujat katakkiartortartut paasissutissanik ujaasiniaraanni naammattunik peqarpugut? Naa. Paasissutissaqanngilaq aamma, qanoq nunarsuaq tamaat alopecia paasissutissaa annikitsuararsuupput. Imaattuugami autoimmun sygdomiugami tassa, qanormaanna immunforsvaritta cellit taakkua ima saassuttaramigit. Taava ima nunarsuarmi tamanna paasineqarnikuunngilaq sunarpiaq peqqutaanersoq, soorlu nujaaruttoqartarnersoq. Taavalu taamatut assigiinngitsorpassuarnik nalaataqarnermut nujaaruttoqartarmat taava nakorsaat ataasiinnaasinnaanngilaq. Tassami nakorsaateqanngilaq. Nabiilap ippassaq eqqaavaa aamma Europami nakorsaammik nassaarsimapput kisianni imaattoq atuunnaavittussaavoq atorunnaaraannilu nutsakataqqittussaallutik taava kisianni aamma bivirkninginik ulikkaarluni. Taava soorlu nunatsinni paasissutissaqarpiaavinngilaq aamma, imatut tassami. Qanoq isiornissaq nujaarutileruma taava qanoq isiussaanga nakorsiaraanni nakorsaq aamma ilisimasaqarpianngitsoq taava sumunnassaanga, paasissutissaqarpiaavinngilaq, taamaallaat taanna nujaasanik taperneqarsinnaaneq periarfissaavoq. Ulloq manna tikillugu uanga tusarnikuunngilanga soorlu oqaloqateqarnissamut arlaatigut ikiorsiisoqarsinnaanersoq. Ujartuinartorujussuuvoq. Nammineerluni. Soorlu qanigisaasuulluni ila, oqaluttuarivaa ilaasa sianiginngikkaluunniit arlaatigut ikiuuttarneq. Ila misigissuserpassuit arlaatigut immaqa qaffakkaattarsimammata taama pisoqartarpoq. Qanigisaasuulluni soorlu ulluinnarni qanoq isikkoqarsinnaasarpat? Nalaateqqaarlugu oqimaatsorujorujussuuvoq ilumoortumik, imaannaanngilaq. Taavalu aamma ajornanngippat eqqugaasoq tusarnaarlugu eqqaaniilluni. Taavalu paasisagut, paasisamininnguagut aallaqqaammut sumininnguilluunniit isumaqartorujussuullutik. Taavalu aamma soorlu ilumoortumik soorlu Linda oqarpoq. Nunatsinni aamma nunarsuarmi paasisagut aallaavigalugit Facebookikkut ujartuinikuuvugut annertuumik angajoqqaatut taavalu soorlu allatulli maanituut naak maani ikipput kisianni taamaakkaluartoq aamma nakorstikittarput ilai ilisimasaqaratik. Aamma taakku nalaattarpagut. Aamma saaffiginninneq kommunimut, tarnip pissusaanik ilisimasalik assigiinngitsut tamaavimmik nukippassuarnik atuinartorujussuupput nalaataqarluni taamatut. Taamaattumik peqatigiiffik aallartittuuguni ataatsimoortuugutta, taavalu oqaloqatigiittarluta, naapittarluta, immaqa angajoqqaat, taavalu aamma alopeciaqartut. Taamaalilluni oqinnerujussuussagami, soorlu uagut nalaassimasagut tamatta avitseqatigiiffigisarlugit taakkua massakkut ilami aamma amerliartuinnaramik. Soorlu naluneqartoq, sooruna, sooqqissaaq nujaaruttarpat. Uagutsitut taama artornartigisumik nalaataqannginnissaat angorusunnarnermik. Taamaammat soorlu oqaloqatigiinneq peqatigiiffeqarneq isumaqartorujussuuvoq. Uagut tapersersoorusuppugut aamma ilassarsiorpugut. Saaffigineqariaannaavugut. Tassa ikiuukkusukkaanni Alopecia Greenland ima Facebookikkut ujartorlugu nassaaralugu attavigisinnaavaasi. Tassami una aallartiffiuvoq peqatigiiffiaraarannguaq. Kisianni imaannginnami ila uagut Najalu piffissaqartuaannanngilagut arlaannik iliuuseqassallutik. Kinaluunniit nunatsinniit piumaguni pisinnaaguni piffissaqaruni ilaanarujussuaq ikiuussinnaapput. Soorlu utaqqiinnarnata, soorlu massakkut angerlasaaffiginnimmat aatsaat eqeeqqilluta aalaniarpugut qujanartumik saaffiginnikkami, ulluinnagut Najalu aamma imaqartorujussuupput assigiinngitsorpassuarnik, taava piffissaq taanna kisimi naalagaagami. Imatut tassami soorlu foreningit peqatigiiffilerissagaanni, qanoq ullut tamanna tassami nukissanik atuisorujussuussaarpasippoq, aamma taanna paasivarput nammineq misilinnikuunnginnatsigu taamatut imaattoq peqatigiiffilerilluta. Taava ippassaq aamma eqqarsaatigivara Nabila naapereeratsigu, soorlu Nabila nammineq ulluinnarsiutigivaa, ulluinnarni nujaasalerisarpoq, nujaasanik tuniniaasarpoq, soorlu ulluinnarivaa alopecia. Taava soorlu uagut ila allanik aamma suliaqarluta soorunami taannartaa qanoq unammillernartorujussuuvoq. Taamaattumik suleqatigiikkusuttut arlaatigut ima ataatsimoorusutut soorlu kajumissaarusunnarput nammineq aamma imaattorsinnaasut, iliuuseqarsinnaasut. Tassa eqqartugassat siunissami immaqa aamma pilersaarutaasinnaasut soorluli siumut aallariaqqinnissassinnik aamma inissiilaarsimasoq ippassaq naapinneq. Tassa ullumikkut tamaani alopeciaqarneq pillugu naapisimaarsimanerit qanoq ingerlasimanersoq paasiniaaffigalugu tamaani aallakaatitsivimmi qujanaq pulaarsinnaagassi siunissamilu ingerlallualernissassinnik kissaappassi. Qujanaq. Eqqaasissutigisinnaavarput Arctic Circle Race-imi peqataasut tikerarnerat aammalu meeqqat Miki Arctic Circle Race-eqqartinnerat marlunngorpat unnukkut nalunaaqutaq qulingiluaqeqqa KNR TV-kkut aamma isiginnaarneqarsinnaassammat. Tamakkuupput unnuk manna takutissinnaasavut, arlaannik piukkussaqaruit attavigisinnaavatsigut uunga illeq@knr.gl-imut. Marlunngorpat Illermiit aallakaatitseqqikkumaarpugut, qujanaq isiginnaarassi.